Agasawa iti tayong abra na dung party na parte ka nagmaneho di tricycle mangipila day di kaso. Report ni Bridget Mayor. Talon alawas ang naka-confine dito'y Abra Provincial Hospital ti Agasawa Adat Teodoro ken Josefa Pablo. Iti barangay Bagalay tayong Abra. Manipod dinong party tricycle ti nagkalubunan da motorsiklo. Naoperaan ni Manang Josefa ta natukul ti sakana. Ngem saan pay laing daytoy ang makapagna. Nalasatan met ti mister na tinakaro asugat iti ulo tanakomatos iti talo aldaw. Ngem iti nagbalin nga epekto ti disgrasya sa anen anormal ti panagpampanunot ti mister na. So nga na kami mo tamam mo, di nakpay malasin. No, damagam no sinuak, anak ngam amu. Ang makalasin si ka, damdamagan nam amuna. So kasjay at epektunan maman na kami ngam amu. Malagip nga oray laing nakupkupit ti motorsiklo ang nagluganan dagiti Agasawa. Kalpasan adinong parisuda tinapaspas sa tricycle nga inmaneho ni Jocris Barbero Leonardo iti barangay Gaddani idi February 6. Rimuar iti investigasyon ang nakainom ti tricycle driver ken napaspas ti panagpataray na. Kapuanta ko ma'am naganan naka-decision mat nga agdi file dati darom isuday jay aramiden melang mat ati pagrebangan mim. Desidido itan amang ipila ti kaso dagiti Agasawa a biktima. Yan tumula ti pagpatanga memang ngumikwa lat tamot aday jata no damot pang wakamang panghabol kumot siyempre nindya nga mangyuli ti darom awang mo ti habol kon ma'am. Kaso a reckless driving resulting in double serious physical injuries and damage to property. Tisang wen tinagmaneho ti tricycle ani Jocris Barbero Leonardo. Bridget Mayor, Balita, Ilocano.